Jangan lupa ya, sebelum nonton, subscribe-nya dicocol. Burung pelatuk di bawah pohon beringin, aki-aki bawa buntelan, mate ngantuk cuaca dingin, seruput kopi nyang rade kentelan. Gurih. Sekarang gua mau pantun cinta, dengerin ya. Ke Cikoneng beli kemiri, liwat Pamulang jalannya muter. Kalau eneng emang masih sendiri, ntar pulangnya abang yang nganter. Udah dulu ya, sampai situ dulu. Besok kita lanjut lagi. Oke? Ya begini nih, kalau udah syuting di lokasi tempat serem. Itu kentut, bukannya petir. Emak-emak jualan ketan. Jangan takut, jangan khawatir ama yang namanya setan. Tuh kan, apa gua kata? Apaan sih, Cong? Orang lagi mantun juga. Ke Bekasi beli minyak. Terima kasih banyak. Makasih ya buat semua yang udah nyempetin nonton Bang Mame TV. Pantengin terus di channel Bang Mame TV. Jangan lupa subscribe-nya dicocol.